haino hai belai khe hambai ma rwo. Tini oro Bahumoni kami o chwng sai mankha, tini ni je o 17 nong Pekuajola o tabuk kubun party yakarwi thansa ni mari o, hai khe Bubagra ni logi o phainani bagwi Tipra Motha ni je thansa ni mari o chwng 59 family ni 197 voters chwng o jaga o mankha. Boni bagwi ang as a 17 nong Pekuajola ni candidate tei o jaga o chini INPT ni borom gwnang AGH Manav Debbarma boni bisingtwi khlaiwi chwng o jaga o kwbangma borok no hai khe mankha. Obo bai chwng tini no je duita jaga o mankha, khwna bo tongo, soni bo continue. Obo hai khe chwng joining program man tongo. Boni bagwi ang uansukmani jodi chwngno 10 din hwnkha kheno o village hai khe o constituency o jotto nirmol wngkha, sudu Bubagra logi simi se phaibainai. Obo hai khe jotono kok kwchar thangwi miya jora rwi miya wng tongo. Boni bagwi ang tini koinai, tini je join khainai rokno norokno ang koboknai, koinai, chwng tini thansa ni mari o phaitini kha baya tei bwkha kwrak khlaiwi Bubagrani je mari, o androso mari o norokno vote rinani bagwi ang koiwi tini ni je nokno yachak somani panda swkna jotono hambai, khulumbaikha.